Hami Sitinjak. Raja i Sitinjak, husok hamu tulang. I do, isamun nami hamu. Di jolo hamu sipaimaon, di pudi sihuntonon, di tongatonga siharungguan. Ingkon tu jolo do hamu, isamun nami hamu tulang. On, ya. Husok ma tulang, isamun on ma. Husok ma tulang, husok ma. Isamun nami. Di marligat-ligat tutur, di anggi dolimu, manik ma hamu, ilo isamun nami on. I do. Lambas halaman ni amangboru nami on, molo tung pe pake sementara on. Oke, tulang nami Sitinjak, bona tulang nami Sitinjak. Oke, bama, bama. Jadi songon i ma boru nami lumobi ate. Pake hamu lopesmu naung dipasahat nami di tingki pasahat adat hamu. Unang sae-sae songon i ate. Oke. Jadi dos ma rohanta ate. Nian tingkos dei jala denggan di angka hula na mangihut lumobi songon on las ni roha manjalo sinamot manlanjuthon sisamborunta marga Purba. Toho do ingkon marligat-ligat songon gabe na i hita sambonana undangkana sahat tu rantingna. Alai masiantusan ma hita maringi tingki. Molo tung pos tordaon tangkok-tangkokna i di hita na marhahamaranggi di pomparan saudara. Dos ma rohanta di sada pangkataion ma hita, tapasahat ma tu hamu hahanami ate. Tarsongon i ma nara ate, dos rohanta. Las songon i muse hahanami Ompu Digan. Ia, dos ma rohanta ate. On pe Ompu Dahang. Tangkas ma na laho manise amangborunta marga Purba. Sidok boti ma. Jadi nga dipasahat angka mangudanta ompung. Nga, jadi ajar-ajari hamu hami tulang. Ai poso hian dope hami angka beberem on, molo au 19 pe bulan 12 on. Na pajago-jagohon do au na marlolo on. Jadi ise ma hita parjolo amangboru? Sangkap hami nian raja nami. Oh, gabe. Songon dalan padulang sipanganon. Olo, gabe. Sidung na masi padulang hita lah. Pardalan ma pinggan panungkunan. Mangkatai ma hita raja nami di bagasan tingki on. Gabe amangboru. Songon taringot sipanganon na boi patupa hami raja nami. Ndang na marluat tuis hami maradophon palias ma i. Doma angka tuus. Molo tung na marholit pe didok raja i, partamiang ma hamu tu Amanta Debata, asa boi umgandashonon nami maradophon hamu angka raja ni hulahula nami marga Samosir. Songon nidok angka na matua raja nami, bagot na halto ma na di gatan na robean, horas ma angka hulahula nami manganhon, songon i ma hami angka gellengmuna na mangalean. Emma tutu. Ina ma. Torus alus sian montong. Gabe ma jala horas. Jadi mauliate ma amangboru, nunga dipasahat hamu daulat ni sipanganon naung taparsaulihon i. Nuaeng pe tutu amangboru, di naung tangkas hita marlage-lage tiar, hundul hita nuaeng di jolo ni jabu na marampang na marjual, sigomgom na saisina on, parmeaman ni anak ma on tutu parmeaman ni boru. Nunga bosur hami amangboru mangan. Mangan indahan na las, las sian rohanami. Rap dohot mamparsaulihon juhut na marsaudara, rap dohot aek sitiotio. Sai gabe pamurnas ma i tu daging saudara tu bohi, sipasindak panaili gabe sipaneang holiholi. Las rohanami angka amangboru, dohononnami ma di hata ni sipanganon naung pinasahatmuna i tu hami. Asa bagot na marhalto niagatan di robean, horas hami tutu na manganhon i, marsingkat ma di hamu na mangalean. Ima tutu raja nami. Laos ihut do nangkining hupasahat hami indahan na las di atas ni pinggan na hot, rap dohot dengke sitiotio dengke na mokmok. Tangiang ma on nang tu Amanta Debata, anggiat tu angka tingki na mangihut di borunami dohot helanami dohot di hamu saluhut, lumobi di amangboru dohot namboru, anggiat torhas-torhas, torhis-torhis tu angka tingki na mangihut. Dohononnami ma hata ni dengke na hupasahat hami i, asa sititik ma sigompa, golang-golang pangarahutna, tung songon i pe angka amangboru, las ma rohamu, Debata ma anggo na manggohi pasupasuna. Songon i ma jo sian hami. Ima tutu. Na rohanami nian tulang, raja nami, asa sali mangolusi hami. Ba, angka tulang. Tulang. Olo. Oh, di hata ni dengke i do. Olo, olo. Jadi, mauliate ma, marsiajar-ajaran do hita nangkin. Las do rohangku di siang, nga hupaboa umurhu nangkin amangboru da. Jadi on pe tutu, ala dipasahat hamu do angka tulang. Dohot di angka parbue pir rap dohot indahan na las rap dohot dengke sitiotio, hatahon hamu jo hata ni tulang. Gabe ma tutu jala horas di hamu amangborunami marga Samosir. Suang songon i ma nang di hita lega-lega tutur. Mauliate ma. Nian anggo hatanta nangkin nga sisada hata hita amangboru, alai nga tung dipangido amangborunta. Na ingkon dohononnami tong songon hata ni dengke naung hupasahat hami. Sai pamurnas ma i tu daging, sipalomak imbulu ma i sipaneang holi-holi amangboru. Tung songon i pe na boi hupasahat hami dengkenami tu borunami, berenami. Uli las ma roha ni nasida manjangkon, sai sititi ma sigompa, godang-godang pangarahutna. Tung songon i pe na boi hupasahat hami, tu godangna ma pinasuna. Ima tutu. Amangboru, mauliate ma. Aha, tulangnami Simanalu, asa saling mangalusi. Tulangnami Simanalu. I do. Toe ma, nga insa be. Di hamuna pargellengonnami marga Purba. Toho ma i, hupasahat hami do dengke na mokmok, indahan las tu ianakkonta na manjalo pasu-pasu parbagason di bagas sadari on. Jadi molo tung pe holan tu berenami dohot tu borunami hupasahat hami, ba las roha ni badanmu, las roha ni tondimuna. Dalannami martangiang do i, asa anggiat tutu tu ari na naeng ro, tu tiona pamerengan ni ianakkonta i tu ari na naeng ro. Jala asa tung las roha ni badan, las roha ni tondi nasida manganhon i, jala tiur-tiur ma nang angka pansarian di nasida. Asa songon dok ni natua-tua ma dohononnami, hujur ma i pangoli di julu ni tapian. Tu dia nasida annon mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Ima tutu. Nah, cepat mo. Jadi pintor paborhat ma pinggan panungkunan i amangboru, sahatop. Annon pe hita marhata-hata muse disi. Inda rangkung i amangboru. Alana pola berjalan pe da pinggan panungkunan, alai nga marmula pe sian ulaonta na masa i. Daong, daong amangboru. Na silak mandok do ra i. Molo songon on marlolo natua-tua, ai hot do hita di dalihan na tolu i. Hujou hami do tulangnami, hujou hami borunami, hujou hami, hami na mardongan tubu. Asa adong dalannami manungkun hamu, ba ingkon marborhat do da pinggan panungkunan. O, gabe jala. Ate tulang, songon i do ate, ndang na patubuahon ate. Santabi ma di hita na marhula-hula boru. Amangboru, toho do na intor hamu do nangkaning parjolo mambaen daulat ni sipanganon. Sore manungkun do sai mardapot, sai manungkun do na ro tu raja na nidapot. Hamu ma ra umbola nama nunga aeng, ai tano ni Sidikalang do nunga aeng on partingkian on. Jadi nunga aeng baen hamu do tong pinggan panungkunan, asa boi berlanjut angka suhi na ampang na opat. Mauliate. Mauliate. Jadi na somal hot do di suhina molo digoari pinggan panungkunan, on hurang sannai. Ni. Ndang na mangigil on, ingkon hot do i. Suhi ni ampang na tolu do on, ndang suhi ni ampang na opat. Nga huajari be dabormon. Mauliate ma di amangborunami, nunga dipaborhat hamu pinggan panungkunan on, di bagasan pinggan na hot na marisihon harbue pir, harbue sitiat siribur-ribur. Pir ma pongki, bahul-bahul pansalongan, pir ma tondinta saluhut, luju-luju ma panamotan. Ima tutu. Di bagasan na hot demban tiar. Tiar ma tutu panggabean, tiar parhorasan, tumpahon ni Amanta Debata tu angka tingki na mangihut. Rap dohot ringgit sitio soara. Sude ma hita tu angka tingki na mangihut muse nampuna on. Antong las ma rohanami manjalo pinggan panungkunan on amangboru. Jadi andorang so husungkun hami hamu intor bongkian jo son, ima opat suhina tong. Jadi asa tangkas Purba, tangkas uju Angkola, tangkas di na maduma, tumangkas ma di na mamora. Asa dia ma laklakna, dia ma hatana, hata ni pinggan panungkunanmuna on amangboru, tangkas ma marboaboa, laos hupasahat hami ma nuaeng pinggan pangalusimuna. Satop. Na sada tu tulang Manik. Asa hatop. Gabe ma jala horas raja nami, raja hulahula. On ma dos ma rohamu dohot marga Samosir. On ma di hami Samosir. On di parhata. Tangkas ma boaboan nami. Ia ulaonta sadari on, ima na marsangkap do anaknami, ima elamuna tu boru ni raja i gabe parumaen nami di angka na ro salpu i. Di bagasan sadari on na sogot raja nami, i ma na taudurhon tu bagasan joro ni Tuhanta, manjalo pasupasu mardongan saripeon nasida sian bagasan joro ni Tuhanta marhite naposona i. Asa tamengkon hamu borumuna i, parumaennami, anaknami, helamuna i, asa gabe rumah tangga hasea, rumah tangga sitiruon di jolonta, tarlobi di adopan ni Debata. Las sadari on ma rajanami. Di angka ari na salpu ro do hami mardumaduma saut, jala nunga saut pangkataionta, saut di angka parhorasan di bagasan tingki on. Las dison ma hami mambaen adat na gok tu hamu raja hulahulanami Samosir. Asa gok na uli, gok na denggan. I ma boana, jala i ma hatana rajanami di bagasan tingki on. Gabe jala horas, ala tingki marpudun saut ndang apala tangkas di siamunnami raja i Manik paribebere tu borunami. Tulang, hata ni sinamot na hujalo hami, ulaon on Sitombol, hata ni sinamot na pinasahat ni amangborunami, rambu pinudun do da tulang, so tung dia pola annon rohamu, unang pola marsipaingilan be hita. Antong hatopatopna ma on. Di na pasahat adat na gok nama hamu tu hami, pasahat hamu ma tu hami panggohi ni na hurang gok i. Asa pinasupasu annon. Sadia nai tehe angka amangboru? Ia. Baen handehande inang uda. Porporat. Nga pas bilangbilang na amangboru? Ndang pola be bilanganku da te. Wa ma komputer. Komputer pe olo do error. Oh, salah da. Jadi mauliate ma. Nunga dipasahat hamu amangboru panggohi ni sinamot na hurang gok, apala tongon di tonga ni alamanmuna, apala di tingki on, di ari na uli, di ari na denggan on. Olo tutu. Mamasumasu ma nang Amanta Debata. Lumobi di ho amangboru dohot ho namboru, digoari ma ho gabe pansamot silului ni sinamot ni anakmi dohot parumaenmi. Dohononnami ma songon pandohan ni na matua tu ho amangboru dohot ho namboru, asa andor hadungka togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nangnang ma amangboru dohot namboru saur matua, sahat ma ho tu na marnini, sahat ma ho tu na marnono. Ima tutu. Suang songon i ma nang di borunami dohot di helanami. Asa gabe tangiang ma on nang tu Amanta Debata, anggiat tubuan laklak, tubuan singkoru di dolok di Purbatua, tubuan anak ho boru dohot ho hela, donganmu antong i sahat tu na saur matua. Ima tutu, rajanami. Songon i ma nang di hamu angka na marhahamaranggi Purba, na ro sian tano Sidikalang, asa dohonon ma songon pandohan ni na matua na mandok, asa baliga ma pagabe tinonjolhon sitadoan, arimu ma antong gabe ala huida hami do hamu marsipaolooloan. Ima tutu. Antong nunga sahat be panggohi ni sinamot na hurang gok i, hujalo hami marga Samosir hulahulamuna, gok ma pasupasu na uli, gok ma pasupasu na denggan jaloonmu tu angka tingki na mangihut. Jala dohononnami ma, asa sahat solu na nilele tu bonteanna, nunga tangkas sahat on panggohi ni sinamot na pinasahatmu di tingki on. Debata ma antong anggo na manggohi pasupasuna, sahat ma hita tu panggabean rap dohot parhorasan. Ima tutu, rajanami. Jadi on pe inang uda, nga tajalo be panggohi ni sinamot na hurang gok i, pake dainang ma on tu angka na ringkot i. Jadi amangboru, andorang so hujalo hami na margoar panandaion i di suhi ni ampang na opat i dohot di angka na marudut hombar tu pangkataionta i, paborhat jo panggurgurina i sian i, asa gurgur na uli, gurgur na denggan. Gabe jala horas. Jadi tu panandaion i ma hita di ruhut ni suhi ni ampang na opat. Olo, tulang. Paborhat jo parjolo tu pamarai. Ai dia. Ise do hamu na gabe pamarai nangkin? Tanganmi ma, ise? Ompu Moses. Pamarai. Jalo, jalo inang uda, tor gabehon ma songon i, gabe jala horas i. Tu tulangnami, paribebere tu borunami, Manik. Manik. Raja i Manik, denggan pe hamu amangboru. Nga torus. Tu tulang Manik. Tu iboto ni parumaenmu ma Simolohon. Oh, Simolohon. Oh. Ama ni Marroan, Parbelawan. Simolohon. Itona. Paribanna si Nopri, mana kau Nopri? Pariban. Nopri, na do, na do, na. Tu namboruna ma, marpingkir hamu na, amangboru molo didok namboruna. Na jolo, di jolo ni namboruna do angka borungkon, 10 lobi parompa habis. Na Rafael. Ipaboa do, molo ipaboa do, denggan ma baen hamu. Jadi sada dope ida, taruli do annon muse. Jadi tu angka todoan-todoan nama on, nah, pasahat ma bapa uda, ompung doli. Jadi amangboru Purba, bereng tuson. Ndang pala habis tolu beng. Sada jo buka beri, unang pala beng sumut. Parjolo ma tu suhut na martinodohon. Parjolo tu bapak tuana, ama ni Bonifa. Di hamu tu marsoara hamu, angka suhut bolon. Bapak tuana. Iya. Iya, ama ni Ompu Marroan. Iya. Tu Ompu Linda. Nah, amangboru. Tu bapa udana ma muse, ama ni Irma. Bapa udana. Bapa uda ni parumaenmu. Oh, ala, ala. Tangkas-tangkas dope on. Ai nga. Ama Ompu Linda. Nunga sahat? Iya. Baru muse tu bapa udana nangkaning ama ni Irna. Oh, i do. Tu bapa udana muse ama Joy. Tu anak manjae, ama ni Moses. Tor tajalo angka uang aha nama on, uang tunai. Nah, nah, nah. Nah, nah. Tu ama Linda. Pasahat. Ama Roni. Ama ni Konni, iya, ama ni Konni. Ama ni Mesia. Terus kau tusi. Ya. Iya. Dua nai namboruna, sai nangkaning nga parorot. Sian nai tusi muse. Oh, ama ni Mesia. Tu namboru ni parumaenmu muse. Na i parluhutan. Baru tu na i pesta. Na i parluhutan. Songon na lobi na 15, tulang. Daong. Ndang adong dope 15 dope ni. Ai tu namboruna dope on. I do. I do. Olo, olo. Nunga? Na i pesta sahat. Na i pesta. Oh, namboru ni siangkangan nangkaning ate. Na tu Harianja. Sian nai, sian nai, i namboruna i. Otik nai nama on amangboru. Jadi tu pariban sada, dua, tolu, opat. Boha di hamu angka pariban ni pahompu on? Molo tung pe adong atur hamu ate. Tu pariban sada, na Endru, na Lukas, na Adelina, na Irna, tu Maria, sada, dua, lima. Terpas baen lima amangboru, asa boi bagi-bagi. Baru muse nangkok ma tu bere-bere ni hasuhuton. Torop bo, baen 10. Amangboru Purba. Toho do pangkataion alai on, suhut molo on nangkok tu ginjang, tor hadosa niba baen hami. Jadi lumobi hamu suhut ate. Sahat tu boru bere ni ompu, tu hasuhuton. Sahat tu ompung na martinodohon ma na nuaeng on. Igoari hamu konsepmuna on sampe sada, dua, lima nai. Boha. Maralo jo hamu ba unang gabe sai ro ama-ama hata on. Jadi sahat ma tu hula-hula nami Manik. Nunga? Oh, tu tulang ma ate. Ia, tu tulang Situmorang. Pasahat amangboru Purba. Ia, tu bona tulang Situmorang. Tu bona tulang Sitinjak. Ia, jadi sahat ma tu hula-hula na marhahamaranggi. Sude hamu hulahula na marhahamaranggi, sada ma hamu. Baen amangboru. Baen ma lima nai, sada ma i, ndang pala be iterter. Di hulahula na marhahamaranggi. Iya. Na, na, na. Jadi songon i ma ate, di hita na marhahamaranggi. Molo tung pe annon sapaket i, tau las ma rohanta, lumobi di hamu ahanami ompu, na opat amanai, nangkok tu hami Ompu Habinsaran, nangkok tu hahanta Ompu Gojo, Ompu Dingkan. Sapaket i ma dos ma rohanta ate. Boha. Hadosan ma. Oh. I do annon pe. Asa unang holan soarangku do dibege amangborunta ate. I do. Jadi molo dung dos rohanta songon i, asa tauduti ate. Iya. Bege ma jo, bege, bege, bege. Molo di apala hasuhuton pomparan ni ompunta Raja Bolon, nga be tartorda. Opat nai ma muse opat amanai di pomparan ni ompunta na marhahamaranggi sian ompunta Ompu Mulana. Rap dohot angginta Ompu Habinsaran. Nangkok muse tu hami hahamu do Ompu Dingkan dohot Ompu Gonja, pos rohamu, pos rohanta, adong do paket, jala pintor jongjong pe annon ompung on mambagihon i sude. Asa selesai. Jadi asa sahat on tu, antong paborhat ma paket i sian i, asa hulean hami tulang nami manggora. Ai on do tartulis i. Nga pas i. Jadi sahat ma tu hamu tulang Manik. Jadi hombar tingki pangkataion nami molo tung songon i pe on na masa on, ba holan lima hali manggora ma da tulang. Baru adong do paket annon muse. Mauliate ma tutu di amangboru nami marga Samosir. Songon i ma nang di hamu amangboru nami marga Purba. Mengkel jo amangboru. Olo. Jadi mauliate ma molo hami tulang ni parumaenmu. Sada do. I ma nangkin. Cuma amangboru hubereng patangkas jo bah ala sada do tulang ni beremu. Olo, sian todoan ni, olo. Olo, holan sasada i do amangboru, martangiang ma hamu, torop maribur hami di ari marsogot. Udut ni muse nang pe sada tulang on. Mandok na tua-tua sada gabe 11, 11 gabe 1001. I do di dos ni roha nami na marhahamaranggi di pomparan ni amang udana. Patupa damang ma sian i lima. Lima, lima. Olo. Olo, lima. Tangkas jo baen amangboru, holan i nama. Ai do. Hah? Ai sahali dope. Amangboru. Ndang laho mapogos ibana datu on. Hami pe ndang na laho mamora alani hujalo hami ruhut ni. Na tong do alani partingkian on, aturan na ganjang dope hata on. Amangboru tangkas jo baen. Tambai jo do sian i si ompu nami na marhahamaranggi. Sada nai pe. Patangkas sian i 10 halak. On nama dohot iboto nami. Gabe. Jadi songon i ma amangboru. Paborhat hamu ma paket i. Mauliate ma di amangboru nami. Songon i ma jo ho partingkian. Suang songon i ma di hita na marhahamaranggi, ompu. Sian on ma annon tapardua. Songon i ma, mauliate ma, hupasahat hami ma tu amangboru nami. Holan na manggora i so sijalo patulang. Nga sa. Hira i nama ra. Jadi andorang so na margoar tintin marangkup. Betul, orang. Eh? Adong do tahatai na margoar sirambe manis. Oh, iya. Dua sada. Dua sada. Nah, pasahat. Jolo do iba lupa annon amangboru, unang pola tubu aha ba tu amplop. Ni on ma dak langsung ma hupasahat hami ulak ni sirambe manis sian hami. Na, leh, lihat tu paratana i. Jadi, gabe jala horas. Inna rohanami tu tintin marangkup nama, alai andorang so hu tintin marangkup, molo nga sahat hu tintin marangkup, ndang adong sihataan be. Atik adong na marhujolo hupudi, nilean ma angka 5 minit, ndang adong sarikap tulang. Boha angka tulang, hira on dope panggoraan nami na hurang. Aha ma i, panggohi na hurang gok i? Memang adong do sabutulna umpasana i. Tabo sayur kol, untabo do sayur ingkau rata. Tabo do jadi protokol, alai umpaitan do jadi parhata. Na, sidodo roha do anggo Purba Simamora on. Sidodo roha, sarupa do anggo Siboro, siboto roha. Gabe jala horas, sai ingkon ibana amangboru, bereng hita. Jadi nama ra, tu tintin marangkup i ma, parjolo ma sian hamu, manggohi ma sian hami. Buat hamu jo piring i jo, marisihon harbue pir.